Solda lalit militan, ser nou lerin nou marse. Lalit li pa bien fasil. Dan lezane 30, Moris ankor enn koloni britanik, dan enn lemond domine par bann tansion dan relasion internasional. E kat bann ane pli tar, Deziem Ger Mondial eklate. Dan koloni Moris, se enn period marke par ladouler, lasoufrans, lamizer. Dan karo, dan lizinn, desandan esklav ek kouli trime pou de trwa roupi, alor ki malaria pe fer ravaz dan pei. Malgre tou zefor depi vizit Mahatma Gandhi an 1901, ki ti anvoy Manilal Doktor an 1907, pouvwar kolonial ek loligarsi mintenir so explwatasion inimenn de bann travayer. 1936, le dokter Maurice Curé koumans mobiliz laklas travayer ek fer enn premie meeting le 23 fevriye dan Champ de Mars. Zot revandik enn reprezantan travayer dan konsey lezislatif e drwa fer sindika. Parti Travayis pran nesans alor kouma enn parti pou defann travayer. Anquetil, Curé, Pandit Sardeo fer letour pei pou mobiliz klas travayer pou reklam bann meyer kondision travay. Out 1937, travayer desann lor koltar lor tablisman Union Flacq, patron tir kout bal, disan koule. Le 1er me 1938, Dokter Curé rasanble 35 000 travayer pou lapremier fwa pou selebre Fet di Travay dan Champ de Mars. Travayer atraver pei lev latet pou reklam meyer kondision lavi. Témoignage de Madame Lorraine Domingue, tifi de Dokter Maurice Curé. Mais c'était le peuple, le peuple était pour lui. Et c'est de là où il y avait tellement de misère, c'est là où il décide de former ce qu'ils appelaient une société de bienfaisance. Une année après qu'il rencontre Anquetil. Anquetil était retourné d'Angleterre et avait appris que mon père avait fondé un parti. Il est venu voir mon père. Et comme en Angleterre, il avait travaillé pour les trade unions et tout, donc à ce moment-là, il est rentré dans le parti avec mon père et donc ils ont été un peu plus en avant. Et c'est de là où l'idée de dire il faut absolument que le peuple puisse voter. Pour lui, c'était que le peuple ait le droit de voter et qu'on les aide. Parce qu'à ce moment-là, le peuple n'avait aucun droit. Lagrev eklate dan dok an septam 1938, ek pouvwar kolonial servi represion, met leta dirzans, Curé gagn house arrest, ek Anquetil deporte ver Rodrig. Parti Travayis azenou. Me travayer inn fini konpran, san linite, pa pou ena sanzman. Deziem Ger Mondial eklate an 1939, ek sitiasion vinn pli difisil dan pei. Me pouvwar kolonial kontigne defann zis lintere loligarsi. 1943, nouvo soulevman travayer, ek disan koule ankor enn fwa. Anjale, enn madam ansint, perdi lavi dan Bellevue Harel. Konsians de klas fini pran rasinn dan laklas travayer. Apre lager, koloni Moris gagn nouvo konstitision. Ek tou dimoun ki konn lir ek ekrir enn fraz dan ninport ki nef lang ki ti pe servi dan pei, gagn drwa vote. Elektora sorti 2 poursan popilasion, li vinn 38 poursan. Me malerezman dan politik, demokratizasion bann striktir amenn enn etnisizasion bann anje avek lemerzans mass politics. Bann parti politik servi ethnic politics. Kominalis lev latet. Sifraz iniversel, enn dimoun, enn vot, introdwir an 1959. Me deza popilasion Moris bien divize. Ena tansion kominal ant Indou ek Kreol an 1965, ek bagar kominal eklate ant Kreol ek Mizilman an zanvie 1968, trwa mwa avan lindepandans. Enn pei desire par laenn kominal, azenou akoz kriz ekonomik ek sosial avek somaz. Lepep inn perdi tou espwar. Se a sa moman krisial de listwar nou pei ki MMM pran nesans. Enn nouvo zenerasion bann zenn Morisien lev latet pou invant enn vaksin kont viris kominal, pou ki nou pei pa reviv sa bann evennman dramatik kouma 1965 ek 1968. Zame sa ankor. Vinn alor leker konba de bann militan MMM. MMM pran so lasours depi Club des Étudiants an 1968, ki par laswit vinn Club des Étudiants Militants. Enn ti group etidian ki zwenn ek reflesi lor lavenir Moris. Zot priorite, linite nasional ek devlopman pei ek rekonesans nou lang nasional, kreol morisien. Zot desann lor terin, fer kozri, fer deba pou mobiliz travayer ek lazenes. Me gouvernman travayis servi represion ek lapolis, CID, perkizision, interdiksion bann manifestasion ek arestasion bann militan pou esey kas lerin sa group zenes la. Moris ti finn gagn so lindepandans, me ti kouma enn pie banann dan siklonn. Enn sosiete frazil, enn lekonomi ki domine par bann ansienn pwisans kolonial ki kontrol tou bann sekter esansiel. Pou denons sa kapitalism kolonial la, Club Étudiant Militant fer enn manifestasion lor ronpwin Sin-Zan an septam 1969, a lokazion vizit Laprinses Alexandra ek so mari, ki ti enn gro aksioner dan plizier etablisman dan Moris. Lapolis sarze, kout matrak ek 18 militan arete. Sa manifestasion la, li akt fondater de mouvman militan morisien. Club Étudiant Militant vinn MMM avek so bann striktir, so konstitision, so kart manm. MMM pran nesans pou ranplas lalit de ras par lalit de klas ek repran flanbo lalit Parti Travayis de Dokter Curé, Anquetil ek Pandit Sahadeo. MMM fer so priorite vinn linite lepep Moris, pou ki disan kominal zame ankor souy later Moris, ek pou tir Morisien depi soudevlopman ek amenn progre dan pei. So sinbol, enn leker. So kouler, mov. MMM koumans fer miting dan kat kwin Moris ek lans so lagazet, Le Militant, le 17 desam 1969. Il y a eu une déviation. C'est pourquoi qu'il s'est retourné vers Béranger. Comme je vous dis, il voyait que Béranger continuait le travail que lui, il avait commencé. C'est la première fois que Béranger se présentait à une élection. Mais après, comme je vous dis, c'est après sa mort que j'ai réalisé qu'il correspondait avec Béranger, parce que j'ai vu des brouillons de lettres et j'ai vu des reçus de lettres enregistrés à Béranger. C'est comme ça que j'ai su qu'il avait une grande admiration pour Béranger. Gouvernman Parti Travayis avek PMSD viol demokrasi, amann konstitision pou ranvway eleksion zeneral. Partou kot zot pase, bann militan MMM atir lafoul par zot langaz nouvo, zot analiz politik ek ekonomik, zot bann nouvo lide pou amenn progre ek devlopman pou tou dimoun ek konsolid linite nasional. MMM angaz li aktivman dan lalit sindikal pou defann bann drwa bann travayer ek met dibout General Workers Federation, GWF. Laflam lalit sindikal repran, parey kouma an 1936, ek gagn lagrev dan sekter dite, dan lizinn, dan CEB, ek koumans gagn bann brans MMM partou dan pei. Pou blok monte MMM, gouvernman koalision Parti Travayis PMSD met leta dirzans ek interdi miting pou enn period 3 mwa, apartir 1 me 1970. Parti Travayis ek PMSD prolonz linterdiksion miting. MMM desid pou defie sa interdiksion la. MMM fer enn miting dan Champ de Mars an out, 4000 dimoun prezan, ek lapolis aret Paul Bérenger pou li pa kapav koze. Lapolis servi gaz lakrimozenn, matrak ek lisien lou pou dispers lafoul. Lapolis larg Paul Bérenger le 19 out. Gouvernman Parti Travayis PMSD montre so vre vizaz antidemokratik ek fer perkizision kot bann militan ek fer arestasion. Le 21 septam, gagn enn eleksion parsiel dan Triolet Pamplemousses, ek MMM met kandidatir Dev Virahsawmy. Kanpagn bat plin avek boukou militan ek travayer. Lavey eleksion, bann taper agres Paul Bérenger ek bann militan devan minisipalite Port-Louis, ek zot tir kout bal. Lapolis aret Paul Bérenger ek Farid Matar, ek akiz zot tantativ dasasina. Zour eleksion, Paul Bérenger dan prizon, e kan rezilta tonbe, Dev Virahsawmy finn ranport 72 poursan vot, e li finn bat kandida travayis par plis ki 5000 vwa. Bann sinpatizan MMM manifeste dan Rose-Hill ek Port-Louis, ek lapolis oblize liber Paul Bérenger. Aswar, lapolis tir kout bal, ek enn garson 6 an, Marcelino Bell, perdi lavi. Linite bann travayer amenn enn premie rezilta. Ziz Ramphal inpoz rekonesans sindika ek briz zel saler. Gouvernman Parti Travayis PMSD realize ki MMM pe vinn enn parti politik for e ki ena soutien laklas travayer. Zot desid pou dirsi represion. Zot met Public Order Act, POA, pou anpes MMM fer so bann aktivite e met sansir lor lagazet Le Militant. Le 7 oktob, Farid Matar perdi lavi alaswit enn misterie aksidan loto. E kelke semenn pli tar, le 25 novam, bann taper fer enn atanta kont Paul Bérenger dan Curepipe. Azor Adelaide, enn kamarad doker, perdi lavi. Bal rat Paul Bérenger de pre ek zot bril so loto. An desam, Ramgoolam dekret leta dirzans e 4 zour pli tar, lapolis met sele lor lagazet Le Militant. Zanvie 1972, represion bate plin-plin lor bann militan MMM. 20 militan, don Paul Bérenger, anprizone. Zot pas preske enn bann ane dan kaso, san prose. Li ti kler alor pou bann militan MMM ki lalit pou demokrasi, lazistis, pou demann boukou sakrifis, boukou kouraz. Solda lalit militan, ser nou lerin, nou marse. Lalit li pa bien fasil, zame pa bizin fatige. Lennmi partou pe bouze, pa bizin nou per pou vanze. Dan lalit pena rekonpans. Si laverite nou sinser, ler ou pas simetier, ou a gete pa lom disan ki koule. Tonton Azor Adelaide, Farid Matar pe repoze, dan lalit komie finn ale, pa kone komie pou tonbe. Samem later Lil Moris, koumatier mama pe soufer, lavwa mama dimande, sakrifis lepep bizin fer, kantmem kanon pou danse. Kantmem fizi pou sante. Solda lalit militan, ser nou lerin, nou marse. Komie siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan. Solda lalit militan. Solda lalit militan. Me 1975, etidian, somer, zenes, leve pou denons inegalite dan sistem ledikasion. Lagrev partou dan kolez. Rayot servi gaz lakrimozenn, violans, represion lor pon Grann Rivier. Lazenes pran konsians so rol kouma enn lafors transformasion. Eleksion zeneral 1976, enn sel koze fer letour Moris. MMM balie karo. Parti Travayis donn ledikasion gratis kouma brayb elektoral lavey eleksion. 30 kandida MMM eli e gagn kat best losers. 7 an apre so nesans, MMM vinn pli gran parti politik gras a lafors lazenes ek travayer. Apartir 1977, MMM amenn enn gran sanzman dan bann minisipalite e koumans dekominaliz por. Lalit kontigne. Lagrev lafin an 1979. Paul Bérenger ek lezot kamarad fer lagrev lafin pandan 11 zour pou reklam reintegrasion bann travayer lisansie pandan lagrev ek rekonesans sindika labourer ek artizan. Represion avek Rayot Unit, SMF, bat plin-plin. Gouvernman sign lakor, me pa respekte so parol. Lagrev lafin ankor enn fwa an 1981. Siklonn, sakrifis, kout matrak, represion, sansir, prizon. Tou sa lalit la pa ti dan vid. Le 11 zin 1982, lepep Moris leve kouma enn sel dimoun. Travayer, fam, zenes, tonton, tantinn, 60-0. Lepep balie karo, donn enn koreksion a Parti Travayis ek so lalie PMSD. Zame San De Mars finn trouv otan dimoun. Zame kouran finn pas otan ant enn parti politik ek lepep. Lespwar renet, enn nouvo paz listwar koumans ekrir. Gouvernman MMM PSM fer gran pa pou demokrasi. Amann konstitision pou garanti eleksion sak 5 an ek retabli eleksion parsiel. Me malerezman, bann lennmi lepep refer zot kabal, met zerm divizion, kasir 1983. MMM kontign so lalit avek mem kouraz kont bann azan divizion pou linite, lazistis, lademokrasi. Eleksion 1983, 87, lalians ble, blan, rouz pa ti konn kouler larkansiel. Ena devlopman, me dan divizion, linzistis ek imoralite, trafikan ladrog, Amsterdam Boys roul gouvernman. 1990, fami militan reini. MMM ek MSM pran gouvernman dan eleksion 1991. Lantant pa dire, me MMM reysi fer Moris fransi so dernie letap dan so dekolonizasion. Moris vinn enn repiblik ek prezidan pran plas gouverner zeneral. Navin Ramgoolam ti enn offshore leader de lopozision. Jugnauth konvok parlman zordi pou dime pou fer Navin Ramgoolam perdi so plas depite. Fidel a so bann prinsip, Paul Bérenger lev so lavwa pou denons sa konplo la. Lakour trouve ki ena colorable device ek Ramgoolam regagn so siez depite. 1995, lalians Parti Travayis MMM, deziem 60-0 dan listwar pei. Me Ramgoolam pa respekte program gouvernmantal ek diriz pei an badinaz. 1999, emet dan pei apre lamor Kaya. Pandan 72 er, Moris pena gouvernman. Dimoun perdi lavi avek bal lapolis. Rapor Matadeen pli tar vinn etablir laverite lor sa konplo kont lanasion morisienn, kan MSM ek MMM pran pouvwar an 2000. 2000-2005, zame Moris finn gagn gouvernman osi stab. Zame finn gagn gouvernman ki finn fer otan devlopman dan enn manda. Devlopman partou, divan ou laport, pou tou dimoun. Premie minis, minis, depite, travay, travay. 36 nouvo kolez konstrir, 47 000 nouvo anplwa, nouvo sekter pou lekonomi, ICT dan nouvo lavil Ebene, Seafood Hub, IRS, demokratiz linformasion avek radio prive, amenn enn konba pou fer lapovrete disparet. Paul Bérenger vinn Premie Minis an septam 2003. Moris fer enn gran pa avan mem Barack Obama dan Lamerik. Lepep Moris rekonet ki tou dimoun egal lor later Moris, ki sakenn ena mem sans, ki meritokrasi pli for ki kominalis. Depi 2005, MMM pe kontign so lalit pou konsolid demokrasi ek linite nasional, ek pe denons frod, koripsion ki pe pouri nou pei. Li pe prepar li pou prosenn eleksion zeneral avek enn lekip renouvle, boukou zenn, boukou madam. Pou so laniverser 40 an, MMM anvi selebre avek lepep Moris so pase e anvi konstrir lavenir nou pei avek ek pou lepep Moris. Personn pa propriyeter nou destin. Personn pa propriyeter nou vot. Si ou, mwa, nou anvi, nou kapav transform nou pei. Nou kapav ekrir ankor enn fwa enn nouvo